Zoo luav na. Tsis li mas zeb tus oo. Muab nej hle khau vam thooj rau a. Khau vam thooj ntsuab li. Los ntses kom khau lawv paub yom. Nyuam ua no nws mas hais lawm twb hais tias nej paub tus tshuab qeej no twb twb. Los yog pem ntses lawm. Koj tus me nyuam txhais tes tawm los lawm. Koj me nyuam ces puas xwb tawm. Pom qhov tsis tias pom, pom no xwb. Kuv lab xiam nco ntses os. Yuav muaj mas, tsis đăng ký. Ces koj hnav li koj mus nrad ko. Poj niam kiag. Lawv tias yog cov poj niam tis na txhaum, yog tus poj niam txhaum. Tsis plig lub plig. Kaum tsib xyoos xwb nws tsis tau o hab nws yiag yiag no mas. Tsis tau muaj txoj siab hab nws yiag yiag. Yog tus no lawv coj mus tais ntoo lawm, mis pluab tas, mis ntov toj tas a. Lawv ces zoo kiag li, lawv se nte ntsis a. Pog tij yog no poj niam ces zoo zam os.